Mae'r rhif cysefin efo union 2 o ffactorau. Enghraifft, nid yw 12 yn rhif cysefin gan fod gan 12 mwy na 2 ffactorau. Ffactorau 12, sef yr rhifau sydd yn ffitio mewn 12, yw 1, 2, 3, 4, 6 ac 12. 6 ffactor felly ddim yn cysefin. Mae 13 yn rhif cysefin gan fod gan 13 union 2 o ffactorau. Ffactorau 13 yw 1 ac 13. 2 ffactor felly yn cysefin. Ar gyfer unrhyw rhif cysefin, ei unig ffactorau yw'r rhif 1 a'r rhif 1. Nid yw 1 yn rhif cysefin gan fod gan 1 llai na 2 o ffactorau. Unig ffactor 1 yw 1. Dim ond 1 ffactor, felly ddim yn cysefin. Rhaid cael union 2 ffactor i fod yn cysefin.